Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama kei kemuni na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka tale ga ragone, o ni dau vakamuria ka sarava na porokaramu ni Vakariba Malamala. Gauna cava ga o ni sarava tiko kina, mataka lailai, sigalevu se yakavi, na vanua o ni vakarorogo tiko mai kina, sa kidavaki kemuni tiko na nomuni valewalesi na Viti FM kei na porokaramu ni Vakariba Malamala. O ni na baci raica tiko mai qori, dua tale na noda vulagi vou mai na veivakariba malamala sa oti. Nikua, au sureta tiko mai kina e dua na turaga vuniwai. Koya na qai vakamacalataki koya ga vei kemuni, ena gole tiko mai na veiqaravi ena valenibula levu e Suva. Da na vakabula sara mada vua, ka da sa na kerei koya ke rawa ni vakamacalataki koya mada vei keda. Ni bula vinaka turaga vuniwai. Isa, ni bula, ni bula vinaka mataqali, bula vinaka. Vinaka sara vakalevu na veisureti. Vinaka. Vinaka vakalevu na nomuni sureti mai, mai vakaitavi na nomuni program. Yacaqu o Ilaitia Delasau, au turaga ni Naitasiri, noqu koro mai Rewasau. Tikina o Nabubuco. Keitou na otioti sara ni koro Naitasiri. Keitou sa sota na, sa voleka sara toka na border. Pasitaki yani Naitasiri, ni Rewasau sa lasu yani Ra, Navosa, Namosi. Sa dina. Tiko sara na border, e? Io. Levu vei keda i Viti sa ra cakacaka mai Monasavu Hydro. Koya tiko ga na Monasavu Dam, neitou koro toka i Ra. Sa dina. Sa gaunisala sa yaco sara na koro, ia sega na basi. Au vuli mai na koro, au vuli mai Nabubuco District School na kalasi 1 ki na kalasi 8, e? Kalasi 1 ki na kalasi 6. Oi. Oti au qai lai fomu 1 ki na fomu 4 i Wainimala Junior Secondary. Oti mai Wainimala Junior, e Lasalevu ya. E via 2 na aua na taubale mai na koro i Lasalevu. Curu i bure mai kea. Oti mai kea, au sa qai gole QVS, au lai fomu 5, fomu 6 QVS. Au qai gole sara USP, au lai dua na yabaki foundation USP, au qai kalougata ni soli vei au dua na scholarship ni matanitu meu lai vuli vuniwai i Otago. Niusiladi. Niusiladi. Au lai vuli vuniwai kea. Oti noqu vuli vuniwai, au mani kerea sara meu vuli veisele. Au qai cakava noqu vuli veisele ni general surgery. Qai vakaotia mai noqu fellowship. Na, au cakacaka tu vakalailai mai Niusiladi, au lai vuli vakalailai Australia. Au sa qai, na noqu takete tiko, noqu yalayala vei rau na itubutubu. Meu na mai veiqaravi tale ena noda vanua. Meu qaravi ira na wekada iTaukei. Au sa mai tekivu tale i CWM na vula o June ena yabaki sa oti. Ko na yalayala ko vakavuna nomuni lesu tale mai? Noqu yalayala vei na qase. Noqu biubiu kea tukuna na qase, meu lai vuli, meu lesu mai, meu mai qaravi ira na nomu tamata i Viti. Sa dina. Koya au bula tiko vei au, meu lesu tale mai, au ka ga au ralataka niu qai lesu mai sa leqa na qase. Io, o Nau ga sa bula tiko. O Nau sa tiko vata qo vei au i vale, au qaravi koya tiko vakalailai. Ni bera ni veikacivi na Kalou, au vinakata meu qaravi Nau vakalailai, au qarava tale ga na lewe ni vanua i Viti. Vinaka, au sureta tiko mai na turaga vuniwai nikua, me na mai vakamacala mada vei keda me baleta na mate qo na cancer. Se sa cavuti tu beka na kena ivosavosa vakaviti o ya na kenisa. Qo e dua na mate turaga vuniwai sa veivakamatei sara tiko ga vakalevu vei keda na iTaukei ena noda vanua, vei ira na marama, ka vaka kina vei keda na turaga, so tale ga sa dewa tiko yani vei ira na itabagone na mate qo na cancer. Ni vakamacala mada vakalekaleka vei keimami ena gauna oqo me baleta na mate qo na cancer. E vu sara mada vakacava me tauva e dua na lewe ni vanua na cancer? Na rogorogo mada ga ni vosa qo, e rogorogo ca toka, e? Rogorogo ca. Rogorogo vakarerevaki toka. Vakarerevaki. Io, levu vei keda da rogoca na cancer sa na mate sa votu sara ga mai vei keda, e? Sa va me otioti tu ni ka da via rogoca, e? Ka qo e cancer. Ko tale ga na vosa e vakataotaka tu na noda, va da rerevaka kina na gole mai valenibula, vakabauta, e? Io. Ni da mai rogoca na vosa ya, e? Io, vinakata me nodaru veitalanoa nikua mataqali, mo na vakamatatataka na mate qo, na vosa qo, vata na ka bibi me da taura na veitalanoa qo, ni ka qo e rawa ni wali, na mate qo, e, na cancer. Oi, na cancer e rawa ni wali. Rawa ni wali, mataqali, rawa ni, okay, na yacana tu vavalagi, rawa ni kiwataki. Okay. E levu tu na mataqali cancer. Levu tu na kena mataqali, e levu tale tu ga na tiki ni yago kece rawa ni tauva na cancer. Tiki ni yago kece, na kuli, na mata, na ucu, daliga, tilotilo, na yame. Yaco sara yavada, noda valailai, noda sala valailai, na wawa i loma. Ka kece qo e rawa ni, rawa ni tauva na cancer. E rawa ni tauva na cancer. Io, meu vakamacalataka mada ga na cava na cancer. Vavalagi na noda tiki ni yagoda kece, e vu mai na dua na cell, e dua na, vaka ga noda buli mai na loma ni kete i tinada, e tekivu ga mai na dua na cell. Okay. Na cell ya, nodrau sema na wainitagane, wainiyalewa, qai form dua na cell. Na cell ya sa qai divide, ba me wase. Rua, sa lai va, sa lai walu, me qai lai form kina na yago, dua na gone, io. Ia na tiki ni yagoda kece, e va, e tiko e dua na cell. Na cells qo, qai veiveisau tiko, me divide, na ka makawa me mate, ka vou tubu mai. Qai dua na veisau e cala, dua na cell ya, e cala nona veisau. Na veisau ya, na cala, e levu tiko na vuna. Na vuna e tu na, o keda, e so vei keda sa sucu vata mai. Dau tukuni tu sa ka ni kawa, e? Oh, okay. Sa pasitaki mai na nomudou kawa. Sa kensa mai o na, o ta. Kensa o na, o ta. O ratou na gone, rawa ni tauvi iratou na nodratou na risks, e? Ratou na yacana vakaviti, na nomu risks. Ni tauvi kensa, e tiko sara i cake, kevaka e dua vei kemudou i vale sa tauvi kensa. E yacana tu vavalagi na genetic, e, se ka ni dra, se ka ni kawa. Koya e sega ni rawa ni veisautaki. Ia ko na ka e rawa ni veisautaki na, dau tukuni tu na lifestyle. Na noda bula sara ga, e, na vakarau ni bula, e? Vakarau ni bula. Na ka eda kania, ka eda gunuva, na noda vatavako, na ka kece qo, na vanua eda cakacaka kina, ka kece ya, e. E so na waigaga, e so na vuvuca, e so na tauvimate ga e lai veisautaka na cell ya. Na gauna sa veisau kina, sa qai, e tiko tale na noda dra, o ira yacana tu ira na ovisa ni veiveisau ni cells, e. Ira na ovisa ra qai dau dikeva ke dua na ka cala, ra repair-taka, toso tale me normal. Koya e dua qai toso ga na nona cala. Oh. Na veiveisau ya, sa tosotoso tiko na cala ya, sa veisau cala, sa lai dua na vuce. Na vuce ya, koya e sega ni sa laurai na vuce ya ni sa lailai, e sa bera ni cancer. Ni gauna sa toso kina na vuce ya, sa qai lai vakatokai me cancer. O, i koya ko lako mai kina na vakasama ni se ka lailai e dua na tauvimate, me sa. Me sa lai qaravi mataqali. Na ka bibi dua meda kila na iTaukei vata keda i Viti, na ka qo na cancer ni sa lailai, ni sa tiko ga ina vanua e vure mai kina, na tiki ni yago e vure mai kina, sa rawa ni sa wali. O keitou, au dua vei ira na dau, au veisele i Suva. Keitou le vica tiko na dau veisele, tiko na neitou specialty. Vanua keitou na tiki ni yago keitou qarava, e. O yau au qarava na ka ni gacagaca. Na itilotilo, lai lako va na noda davuibuco, na kato ni kakana, noda wawa lailai, small intestine, lai lako sara na noda wawa levu, noda large intestine, lai lako sara na saliva lailai. Na vanua au qarava o yau, na vanua kau specialize kina. Ratou tiko ratou na ka ni ucu, na ka ni tilotilo, ear, nose and throat, ka ni daliga, tiko ratou na vuniwai ni mata. Qai tiko ratou na vuniwai ni marama, na ka ni marama, e? Mate ni marama. Ratou tiko kece ratou na kena dau. Na veitiki ni yago kece qo, na ka bibi meda kila ni o ratou era sega ni dau mosi. Na kensa e sega ni mosi. Na mosi e vakaiotioti sara toka ni sign, ni ka o na vakila mai. Kensa ni sucu, koya na vuce ga mai, sega ni mosi. Na kensa ni kotokoto ni gone, se kensa ni sala ni gone, na cervix. Koya e dra mai, e dau dra mai, sega ni mosi. Ni dra mai na saliva lailai, e sega ni mosi. Rawa ni vakaraitaki tiko mai ni, dou sa na veitalanoataka sara tiko qo na signs, e? Na signs and symptoms of cancer. E yacana tu vavalagi, very subtle. E sega ni dua e rawa ni tukuna vaqo, iko sa tauvi cancer, e? Na ka bibi meda dau kila na iTaukei, meda dau, na kena itukutuku tu vavalagi, be body aware. Mo kila na yagomu, mo kena veiveisau e yaco tiko kina, e? Mo kila na cava e normal vei iko. Oh, okay. Okay. So ni o dau gole i valelailai veisiga, gole vakamataka, every day you go, veisiga. Qai dua na ka e veisau, vakila, sa vica na siga au sega ni gole. Se veisau mai na nomu valelailai va e ocoka. Se dra mai nomu valelailai, e. Meda dau, meda kauwaitaka vakalevu na noda valelailai, noda suasua, vata na tiki ni yagoda, meda kila na cava e normal. Ni dua na ka e vuce mai, a rawa ni sign tiko ni dua na cancer. Io, baleta e sega ni normal, e? Sega ni normal, io. Na vuce mai, sega ni mosi, e levu vei keda dau tukuna, oi, de bo. Da sa da biuta tu vakadede. Na bo e mosi. Na mate vuce e mosi, e vinaka toka. Ko na mate vuce sega ni mosi, koya e rerevaki toka. Koya e dau vinaka me mai dikevi, me dua na vuniwai se nasi, me dikevi kemuni ni dua na vuce ena tiki ni yagomu. Vuce cava ga. Dau vinaka cake me mai laurai qai tukuni yani vavuniwai, kua ni qo e sega ni cancer, qo e dua ga na vuce ni uro, e. Se tu eso na vuce eda, vei keda na iTaukei, ira tale ga na wekada, kedatou. Dau vuce mai so na tiki ni yagoda, sega ni cancer. Ia me kua ga ni vakaweleweletaki, me kua ni dau biu tu ga baleta ni sega ni mosi. Dau levu na gauna au dau raici ira na tauvimate valenibula, era dau tukuna sa rua tu na yabaki, tolu na yabaki vei au sega ni mosi qo. Dau qai, au qai raica ga yani, keitou raica ga sa kilai, oi, sa cancer qo. Sa toso sara ga na nuiqawaqawa ni ka qo sa tete. Na kena balavu ga ni tiko dua na cancer mataqali, na kena totolo ni rawa ni tete. Ni dau tukuni tu sa vakawakana na mate. Na mate ra curuma na sala ni dra, rawa ni lai teteva tale tiki ni yago tale so. Cancer ni wawa, rawa ni tete vua na noda liver, noda yate dina. Rawa ni tete na yatevuso, lai tete sara na mona. Na noda tiki ni yago kece qo era connect tu vua na sala ni dra. Ni dua na vuce se dua na cancer ni tiki ni yago, rawa ni tete tale dua na tiki ni yago e dua. Ni gauna sa yaco kina, mataqali, ni sa tete na mate vavuniwai, vaveisele, sa sega ni rawa ni qai kiwataki. Sa sega ni rawa ni qai me kau tani kece na mate. Na kiwa se na kau tani mate sa rawa ga ni sa lailai. Ni sa tiko ga ena tiki ni yago koya e vure mai kina. Vinaka, vuniwai, dua tale na taro. Na cancer. E rawa ni kiwataki na cancer se kevaka sa tauva e dua sa na sega ni rawa sara ga ni qai wali? Isa, mataqali, na cancer e rawa ni kiwataki. E rawa ni wali. E rawa ni wali. Au vakarota tale, mataqali, na ka bibi meda taura na veitalanoa oqo, ni sa lailai na mate, ni sa tiko ga na vanua ko e vure mai kina, sa rawa ni kiwataki. Ena gauna sa tete kina, ena gauna sa dau yacana tu vavalagi sa stage 4. Stage 4, dau ni o rogoca na stage 4, na kena ibalebale ga ni o koya sa tete. Sa curuma tale na veitiki ni yago tale so. Oi, sa stage 4 ya sa sega ni rawa ni qai kiwataki ya? Sa rawa me rawa me qai kiwataki ya, mataqali. Ni sa yaco na stage ya, vavuniwai, meu tukuna na veiqaravi ni cancer e tiko na veisele, dua na ka levu na veisele, keitou veisele. Na veisele e rawa ni kiwataka na cancer. Ni sa sega ni rawa ni tou qai kiwataka na cancer, sa qai dau veitalanoataki vei iratou na vuniwai eratou qarava na wainimate. Sa da dau rogoca tu na chemotherapy, e? Chemotherapy, na wainimate koya e qarava na cancer. E tiko na veimataqali wainimate e rawa ni va me control taka, e? Control taka, sega ni kiwataka e levu na cancer. Ni sa yacova na stage 3, stage 4, keitou sa dau qai veitalanoa vata iratou na vuniwai ya me rawa ni ratou raica ke so na wainimate e tu me vukea. Ia levu na gauna, mataqali, na wainimate ya e vamaluataka ga na kena tete. Sa sega ni rawa ni qai kiwataki. E tiko e so na mataqali cancer, mataqali, e tiko e so, e. Au tukuna kina, e levu tiko na mataqali cancer. Na yacana vata na cancer cava, e rawa ni qai kilai ga ni o gole yani valenibula. Ni sa keitou sa raica dua na vuce, na dua na tiki ni yago. Ka ena caka, o na examine taki, na tarai. Qo e vakarairai ni cancer. Na kena confirmation, me qai confirm taki, ena qai sabolotaki na tiki ni, na vuce ya. Biu dua na icula se tauri mai dua na kena sabolo qai laurai vadikevi na microscope. Ratou tiko na kena tabana. O ratou sa qai confirm taka mai, qo e kenisa ka. Kenisa ka qo, e tiko so na kena irairai e bibi toka, ena kena irairai ga ena sabolo tauri ya. E? Io, oti ya sa ni qai lai scan, ni qai curu vadua na tanala mo ni scan taki na yagomu kece. E? A dau tukuni tu na staging scan. Staging scan ya, keitou raica kina sa dua na sign ni tete ni dua tale na tiki ni yago. Ni sega ni dua na tete, keitou yalo vakacegu kina na veisele. Sa confirm taki ni kenisa, sa sega ni dua na laurai dua na tete, sa veitalanoataki sara ga kea na kena sele. Levu na gauna mataqali dau vatubu rarawa toka vei au niu sa raica na kenisa, sa confirm taki. Sega ni dua na sign ni tete. Qai sa tukuni tale mai o ratou na tauvimate, au sa gole tale mada i vale. Au sa lai vaqara tale mada so na wai vaviti me. Ke dua tukuna tiko mai ni rawa ni lai qaravi qo. Ka mosimosi toka, au dau rarawataka vakalevu na veitalanoa ya, e? Niu sa kila vakavuniwai niu rawa ni qarava qo, qai lesu tale i vale. Sa oti tale e rua na vula, ratou yaco tale mai. Yaco mai ya sa tete levu tale tu. Sa tete tale tu na mate, sa curuma tale tiki ni yago. Sa buloko mai nodra wawa, ke kenisa ni wawa, ni sa tubu na vuce. Ni sa tubu na vuce, sa tete, na veiqaravi sa dredre, sa lailai tale ga na ka rawa ni caka. Dau tubu sara kina noqu loloma, e vakabibi mataqali qo e yacovi keda sara kece sara tu ga. E vakabibi vei keda na iTaukei. Na vuli, vuli vinaka sara tu ga, ra vuli vinaka, ra cakacaka vinaka. Era dredre ni ra taura na ivakamacala dau soli. Au dau vakamasuti keda kina na iTaukei na ka bibi qo me soli na veivakabauti vei keitou na vuniwai. Na veivakabauti ni ka qo sa rawa ni qaravi ni sa lailai. Dau qai lai caka na vakamacala ni sa bera tu na mate, sa dredre na ni vakamacalataka, isa, qo sa na yacoyaco sa tu kina qo, na stage sa tu kina qo. Sa rawa ni o sele, io au sega ni rawa niu yalataka vei kemuni niu na kiwataki kemuni. Au sa rawa ni kauti kemuni vale veisele, na lai laurai na ka rawa ni caka, levu na gauna sa sega ni rawa ni qai rawa ni kau tani. Baleta ni sa curuma tale na veitiki ni yago, veisala ni dra lelevu. Ko kena sele, rawa ni valeqai kemuni na teveli ni veisele. Koya dau ka mosimosi toka ni da sa raica e dua na kenisa ni sa lailai sara ni sele. Ratou na vuvale, vata ratou na tauvimate, ratou na qai, ratou lai veitalanoa tale. Qai dau lelevu tale na vakacuru vosa mai na koro. Qori mo sa qai ga mai, mo sa mai gunu wai ga vakaviti. Io, mataqali. Au susu mai na koro, au vuli, au kila na bula mai na koro, e. O keda da kalougata na iTaukei ni tu na liga mai na koro, e, dau tukuni tu na dau veiqaravi mai na koro, e. Da kalougata kina iTaukei ni tu na ka qo. Au rokovi ira na dau veiqaravi qo, e, sa solisoli vei keda. Ia me kua ga ni vabera na gole mai valenibula. Baleta e levu na mate ni kenisa, e rawa ni kiwataki, e rawa ni qaravi ni sa lailai, e. Ni sa tete, ni sa lutu mai na yago. E levu na kenisa mataqali, e valutuma na yago. E? Okay. Dau tukuni tu na unintentional weight loss, e? Keda ni da exercise, e da lolo, ena lutu mai na yagoda. But ke lutu tiko mai na yagomu without that, e? Wara mo exercise, wara mo kana, e? O kana tiko ga, lutu tiko ga mai na yagomu. E dua tiko na sign ca. Dua tiko na sign ca. Dua na sign ca, ya. Dua sara ga na veisau ko ni tukuna va na yago, e? E dodonu mo na lai dikevi. Lai dikevi sara ga, e? E dua tale ga na ka au via kerei keda kina, keda na wekada, e? Na keda vakaveiwekani na veikorokoro, me da dau, da veiraici. E, da raica tiko e dua vei keda, ka qo e vaya lutu tiko mai na yagona. Ka qo vaya dromodromo mai na matana, e? Dromodromo, na dromodromo ni mata era ni sign ni kenisa ni liva. Kenisa ni yate dina, e? Se sara ni sign ni kenisa sa tete va na liva. Na dromodromo mai ni mata, e? Na lutu mai ni levu, e? Na tauvi dra balavu, e, vei ira na marama. Na nomu valelailai, e? Ni vaya block na sala ni valelailai. Se block na sala ni suasua. Ira kece qo era ni sign tiko ni kenisa. E vinaka me dau mai check rawa i liu, e. Ni dua na ka ga o vakila ni veisau ena nomu bula. Dua na ka o vakila ni veisau. O keda dui kilai keda vavinaka tiko, e. Io, na ka e normal vata kei na ka e veisau, e. Ka e veisau. Io. Vinaka caka mo lai check vei nasi. Vei nasi, e, ena veikorokoro se na health center. Vinaka caka me da gole vei nasi, dua na ka au vakila. Au, na gauna qo sa levu tu na neitou outreach na veikorokoro, veiyanuyanu, e. Turaga minisita ni bula, e vakataki keitou sara tiko ga me tou gole vakalevu ena vei health center. Ia au dau lai clinic vakalevu i Vunidawa, e. Veivula au sa dau gole cake i Vunidawa, e so tale noqu itokani ra gole i Suva, ena vei health center. Me ra vakarawarawataka na veiqaravi qo, me ra kua ni gole mai Suva, ni sa ra dui osooso, me ra lai check na vei health center qo. Me ra kua ni rere, mataqali, e, dua na ka qo e keda na rerevaka na valenibula, e. Io, na rerevaka, au kila ra rerevaka tu beka na icula, na isele, vata kei na ka mada ga o ni tukuna ya, na vosa mada ga, na yaca ni mate na cancer, e. Io, io. Tukuni ga na cancer, sa lako sara mai na vakasama, na curu i valenibula, na lai sele. Isa, mataqali. Ko beka ko ra rerevaka tu, e? Rerevaka tu. Io. Dua tale na taro, turaga vuniwai, ni vakamacalataka mada e vica tu na mataqali cancer, so na cancer ko dau tauvi ira na marama, vata kei keda na turaga. Io, mata. Ni vakamacalataka mada e vica sara tu mada na mataqali cancer ena noda vuravura qo. Isa, mata, na cancer e vica sagavulu tu na veimataqali cancer, e? Na, kau sa tukuna oti, mataqali, na veitiki ni yago kece qo e dua ni cancer. E? Na kuli, dua ni cancer. E sega ni veitauvi vakalevu vei keda na iTaukei, veitauvi vakalevu vei ira na yago vulavula. Cancer ni kuli. Na cancer ni kuli. E? Na kuli qo era na tauvi cancer, io keda na turaga marama yago loaloa, era na tauvi keda tale ga na cancer ni kuli. E yacana tu vavalagi na melanoma, e? Melanoma. O koya e lolo mai na kuli, a toka na ka toka vei au qo na birthmark qo, e? Koya qo, e rawa ni veisau me lai cancer. Da, koya qo me dua na vuce toka vei keda, vaqo, ke veisau mai. Ke vaedra mai, se milamila mai, e rawa ni vakaraitaki ni sa rawa ni cancer. E? Na cilavi siga vakabalavu, e, ke levu vei keda dau vacilavi siga vakabalavu ni teitei. E rawa ni tauvi keda na mate qo na cancer ni kuli. Na cancer ni kuli vei keda na turaga marama yago loaloa e cancer bibi toka. Baleta levu na gauna da nanuma tu ga ni sega ni rawa ni yacovi keda, rawa ni yacovi keda tale ga. Na cancer ni mata, na cancer ni daliga, Sa dina. Cancer ni ucu, na cancer ni meda, cancer ni noda itilotilo. E? Sa qai cancer ni dua na vuce tu, dua na gland, e? Yacana tu na thyroid gland, o koya kabita toka na noda itagitagi, noda icegucegu, e, na sala ni cagi. Toka i liu qo e dua na gland, yacana tu vavalagi na thyroid gland. Ni sa na raica beka so na marama, so na turaga ra vuce levu mai na domodra. Ia, ni na thyroid. Dau levu na gauna, baleta ni sega ni mosi, vuce ga mai. Rawa ni cancer ya. Sa qai tiko na cancer ni tilotilo, na sala ni cagi, na sucu, noda intestine, na sala ni kakana. Cancer kece ya, mataqali. Lai lako sara na sala ni valailai, e? Yacana tu na colon cancer. Sa qai tiko na cancer, mataqali, na cancer ni viciko, cancer ni sui, cancer ni sala ni dra. Sa dina. E vereverea tu na tiki ni yagoda, mataqali. Na vakadidike sa toso tu ga qo, me vaqarai tu na iwali ni mate qo. E sega ni dua na test e rawa ni tukuna qo cancer. E sega ni dua na blood test, sega ni dua na scan e rawa ni tukuna qo cancer. Na kena ika levu duadua ga, mataqali, meda body aware. Meda kila na noda bula. Kila tiko na veiveisau e yaco tiko e yagomu. Kila na veisau e yagomu. Qai dua na ka e veisau, koya na veiyasai vuravura sa tu nodra screening program, mataqali. Nodra screening mai New Zealand, vanua vuli mai kina, tu na screening ni sucu. Vei ira veimarama kece yabaki 45, sa soli vei ira mera mai screen, mera mai x-ray taki na sucudra. Mai na x-ray ya sa qai lai vakadikevi, Sa pikitaki na kenisa ni sucu ni se bera ni ra vakila. Veiyabaki rua sara, sa lailai sara mai New Zealand i Australia na kenisa levu da raica tu qo i Viti. Baleta ni o keda i Viti sa bera na, sega tu na screening program, e. Na kena isau tale ga e sau bibi toka. Na o keda i Viti na gauna oqo na ka vinaka duadua ga da rawa ni cakava me da body aware. Da kila na yagoda, ke dua na ka e veisau, me da veitaratara sara vei dua na nasi se dua na vuniwai. Me da gole mai valenibula, mataqali, me da kua ni rerevaka na valenibula. Na noa, na noa, au se qai vosa tiko vei rau e rua na noqu kai mai Naitasiri, rau na turaga mai Naitasiri, na noa. Rau sa kenisa tu ni, dua na kenisa ni spleen, dua na kenisa ni nona liver, nona yatedina. Rau qai curu mai ya sa bera. Sa rau mai scan, sa laurai sara tu ga ni sa tete na mate. Ia yakavi nikua me keitou qai lai veitalanoa vata ratou na vuvale. Meu saga meu vakamacalataka vei ratou ni sa veisele, sa rawa me ra mai qai sele qo. Au na tovolea meu sa bolotaka mada ga. Meu sa bolotaka me kilai na mataqali kenisa qo, ke rawa ni tu e dua na wainimate me vukea. Dua na ka, tabana ni noqu cakacaka mataqali, dau dredre toka vei au na noqu, baleta na noqu vanuinui tu, na ka au sa vulica mai, na noqu tereni meu mai, meu kauta tani na mate qo na kenisa, e? Me sa sele, meu seleta. But levu na gauna dau qai laurai tu ni sa bera. Meu vakamacalataka mada ni nodra gole tu mai na tauvimate, vanuinui tu mai ni na mai. Sa na mai sele ya sa na oti. Sele ya sa na oti. Na kena vakamacalataki na ka e dredre toka, e? Dredre, io. Isa, mataqali, na ka bibi vei keda, io keda na mate kece, e dua na gauna eda mate kece, io, levu ga na gauna, sa dodonu me da sa mate, sa da mate. Sa gone na bula, sa dodonu me da sa bula tu. Da sa na leqa ga baleta na kena vakawelewelataki na noda bula, e? Da vakawelewelataka na mate tiko vei keda. Da sa vakabibi vei keda na taukei, e? Levu na gauna da dau vaka me da cana tu vakavoleka na self diagnosis, e? Da tukuna tu ga, oi, qo e matetaka. Qo na ka ni batabata. O qo na mavoa makawa. Levu tu na kena yacana vei keda. Da sa qai vakawelewelataka tu. Oi, lai bobo mada vei momo qo, vei taitai qo, lai vadrau ni kau i ke, lai. Da veiciciyaka tu so na ka ya, ni tu ga na valenibula, se me tu ga o nasi mai na koro, me lai raica. Sa dau levu sara na gauna ya, sa lai kacabote mai na mate, ni sa ka levu ga mai, e? Au kerei keda na iTaukei, me da vakayagataki keimami na vuniwai, nasi, iTaukei. Ko sa lai maumau na neimami vuli, ni sega ni me vakayagataki. E ka dredre toka, e ka mosimosi vei keimami ni da qai mai veitalanoa tu ni sa dau bibi tu na mate. Sa raica tu ga na, au dau qai raica yani na tauvimate, sa tubu ga mai noqu luluvu, e sega ni rawa ni tagi. Ia meu yalo kaukaua tiko yani, meu solia tiko yani dua na yalo qaqa vei tauvimate i loma. Au sa kila tu, vakavuniwai, au sa na sega ni rawa niu seleta na mate qo. Sa ratou qai gole mai kina mataqali, dua ratou na Fiji Cancer Society, ratou dua na NGO, ratou veiqaravi sara vakalevu mataqali ina tabana qo, ira na sa sega ni rawa ni ra sele. Na nodra qaravi, baleta ra da sega ni kila na gauna ra dau veikacivi kina na Kalou. Na qaravi na nodratou vuvale, na medra wainimate ni mosi, na veiveisau ni nodra veikini, na ka kece va ratou dau veiqaravi kina na Fiji Cancer. Levu na gauna niu sa dau refer-taki iratou vei ira na kisi vaqo, e? Ira na sa tete na mate. Au sa veitalanoa ga vei iratou i vale, na mate qo sa na rawati nomudou ta, se nomudou na, na kena, noqu ivakasala ga vei kemudou qo, mo dou lai have a quality time, e? Mo dou lai vakamarautaki koya sara vakavinaka. Me ka ga via kania, kania, vanua via gade kina, gade. Baleta vakavuniwai, na noqu kila vakavuniwai, na mate qo sa sega ni rawa ni qai kiwataki. Sa qai rawa ni caka kina na wai vaviti se ko na ka sa, ke tu i so, e, ke tu i so, e rawa ni ka, rawa ni qai qaravi kea. Koya e dau ka musumusu toka mataqali ya, na ka dredre duadua, ena dau vakamacalataka na ka sa sega ni rawa ni qai qaravi vakavuniwai, e. Sa yacana tu vavalagi sa palliative, e, me sa na veiqaravi kece sa aim-taki ga me vakacegui, e, mo vakacegu ena iotioti ni nomu vula se macawa o bula kina. Ya sa wainimate ga vata na loloma vata na veiqaravi. Sa veiqaravi kea. Vinaka turaga vuniwai, na kensa, na gauna qo i Viti da sa raica ni sa levu sara leqa tiko kina. Na tabayabaki ni bula cava sara mada na nomuni veiqaravi vakavuniwai o ni raica ni veitauvi tiko kina na kensa? Na mataqali na kensa kece mata, na kensa kece e rawa ni yacovi keda kece. Sega ni digia na yabaki ni bula. Sega ni digia na yabaki ni bula mataqali. E tiko na kensa e yacovi ira vakalevu na gone. Ira na gone lalai. E tiko na kensa e yacovi ira vakalevu na qase. Ira na 40, 50 lako cake. Qai tiko tale ga eso na levu na kensa e yacovi ira na tabagone. Tiko na kensa e yacovi ira. Sega ni dua na yabaki ni bula e vakaduiduitaka na kensa mataqali. O iratou na vuniwai eratou qaravi ira na gone, era raica vakalevu na kensa e yacovi ira na gone. Kensa ni, au tukuna tiko ga, veitiki ni yago kece ga era ni yacova na kensa. Keda na itubutubu, ni da raici ira na luveda, dua na ka e sega ni veisau vei ira. Se dua na ka era sucu vata mai, e va e duatani. Me da kua ni vakaweleweletaka. E levu na kensa vei ira na gone era ni qaravi vakavuniwai, era ni sele. Tiko tale ga na wainimate era ni qaravi ira. Levu na kensa e yacovi ira na gone. Ia keda na itabagone, turaga, marama, tabagone, tiko na kensa era ni yacova na noda yaya vakaturaga, vata tale ga na yaya ni marama. Kensa ni sucu, sa au raici ira na yabaki 18 mataqali. Yabaki 18, marama, kensa ni sucu. Sa dina. Io. Kensa ni noda yaya vatagane. Keda na tagane. Na vuce mai ni noda yaya vatagane, ni vuce. E tiko na vuce, sega ni kensa. E dau tukuni tu na lutu ni noda yaya vatagane, me lutu. So vei keda da sucu mai sa vatu mai ya. E so qai dau lai vuce mai ni sa da tamata bula. Ke kensa ni noda yaya vatagane, e rawa ni sele ni sa lailai, e? Sa rawa ni kau tani. Me da kua ni rerevaka, o keda ke dua ga na yasa ni noda yaya vatagane e vuce, rawa ni kau tani ya, eda rawa ni vakaluveni na dua ga noda yaya vatagane. E? Oi. Io. Me da kua ni rerevaka na mai laurai. Levu na gauna da maduataka tu na ka ya, da kua ni maduataki na mate e yacovi keda na tagane, me kua ni maduataki. E levu sara vei keda na iTaukei cauravou, e dau maduataki tu ya, dau vakaveiwalitaki. Me da kua ni dau vakaveiwalitaki, ni da raica tiko e dua na noda itokani e duatani tiko, e dau dara tu ga na itarusese levu, se dau vakaisulu vakataka tu ga veigauna, e vakakote levu. E rawa ni vunitaka tiko e dua na ka vaya. E keda me da vukei ira. Ke dua na ka e vuce tiko, me lai laurai. E laurai vei valenibula, e? Laurai valenibula. Na hernia, e dua tani tiko na mataqali mate dau yacovi keda tagane ni lutu na noda yaya, e? Noda gacagaca e lutu sobu. E veitauvi tiko vakalevu ena veikorokoro i Suva, e. Da dau vunitaka tu, era dau mai sele, sele e vakavinakataki. Na vakarawarawataka na noda, na cakacaka, na noda bula. Na kensa ni sucu mataqali vei ira na marama, e dau yacovi ira na 45 lako cake. E? Au sa tukuna kina, ia, e gone tale ga, e, na 18 sa raica kensa ni sucu. Na vuce ni sucu, sega ni mosi. E dua na ka me da kila na marama, na kensa ni sucu e sega ni mosi. O koya e vuce ga mai. Se veisau mai na nomu matanisucu. Se dra mai na matanisucu. Se dua na wai e gole mai kina ni sa o sega ni vakasucu tu. A rawa ni vakaraitaki tiko ni kensa ni sucu. Na kensa ni sala ni kakana, e? Ke veisau mai na nomu, ni o dau tilo e vakatatao na kakana. Ni duatani mai na iboi, sa na ra vakila mai i vale, vakaduatani tiko na iboi ni ka o dau, ni o vosa, e duatani na kena iboi, e? Rawa ga ni ka ni lomamu ga, ke se ni dau barasi se ka vaya, io, rawa tiko ni dua na sign, ni dua na ka e tu tiko mai loma. Io. Na noda suasua, keda na turaga. Ni veisau mai na noda suasua, e? Vakaitatao se dra mai se sa sega ni force vinaka mai. A sa rawa ni vakaraitaki tiko ni sa vuce tiko na noda cana tu vavalagi na prostate. E, koya na boli ni wai koya tiko wavokita na noda sala ni suasua vei keda na turaga. Prostate cancer. Prostate cancer. Prostate cancer. Ya vei keda na turaga. Vei keda na turaga. Na kena sign e sega ni mosi. E, na mosi, kevaka e buloko sara na noda sala ni suasua, sa lai sinai na noda bola ni suasua. Sa qai dau mosi. E, ia na early signs, very subtle, e sega ni dua na sign taudua ga. E rawa ni veisau ga mai na nomu force, se dau yadra vakasoma na bogi lai suasua, se dra mai, a sa rawa ni vakaraitaki tiko ni vuce tiko na boli wai ya. Noda vakalailai mataqali na, ko sa tukuna oti na veiveisau ni nomu vakalailai, me kaukauwa, se coka, se dra. E, se vuce mai na ketemu. E, dau tu ga vaqo, sa vakavuce mai na ketemu. E rawa ni vakaraitaki tiko ni dua na ka e tiko i loma. Dou sa veitalanoataka tiko mataqali na dua na ka levu, dua na risk factor levu ni cancer, na levulevu sivia. E? Na levulevu sivia, obesity, e yacana tu vavalagi na obesity, na uro, e va e fertilizer, e maniwa ni cancer. E, ni da lutu na keda levu, e vakalutuma na noda risk ni cancer, e vavinakataka tale ga na NCDs, e dau tukuni tu na mate ni uto, na tubu ni dra, na stroke, mate ni suka. Ni o vakalutuma na kemu levu mai na nomu vakaukauwa yago, vata na veisautaki ni nomu kana, e vakalutuma kece sara ga mai na ka kece ya. Ka vinaka na vakalutu yago mataqali. Keda tou na iTaukei, e dua na ka otioti toka ni ka na vakaukauwa yago, e sa. Sa vinaka ga na kana, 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 kana. Ni qai tukuni na vakaukauwa yago, va ga sa kau tiko mo sa laki vakamatei. Ni sa tukuni vei iko mo lai vakaukauwa yago. Isa, turaga vuniwai, vakavinavinakataki vakalevu na nomuni veivakararama. Au mada ga au sa qai mai kila ga levu na ka ena nomuni vakamacala nikua. Au sa veve oti beka qo e rua na yabaki au a lai qaravi ena dua na noqu full blood count. Au kere sara ga vei vuniwai me dua mada na full blood count. Sa mai vakamacalataki vei au na result ni full blood count, ni set kece sara tu ga na ka taucoko. Au vakavinavinaka kina vakalevu. Ia, bau dua tale mada na nomuni tukutuku vei ira na vakarorogo tiko mai na sarava tiko mai na Vakariba Malamala qo. Cava soti tale na itukutuku ni vinakata, baleta daru tara tiko ga qo na mate na cancer. So tale na mate e tu, rawa ni o ni na veivakararamataki kina me ra na dau kila tiko na wekada era vakarorogo tiko mai ni sa veisau ga na ivakarau ni bula, dua na ka e veisau kina e yagomu, mo kauti iko sara vakatotolo i valenibula. Isa, vinaka vakalevu sara, mata, vinaka vakalevu sara na taro. Au via taura dua na gauna qo mataqali meu vakadreta keda tale, meu vakabibitaka tale na mate qo, na mate ni suka. E dua na mate qo e vakabobulataki keda tu na kai Viti, e? O keda kece na kai Viti, na mate ni suka e dua na mate e vakabobulataki keda tu. E, i valenibula mada ga na neitou veiqaravi valenibula, e voleka ni 60 ki na 70 na pasede ni neitou veiqaravi vakaveisele, veiqaravi tu vei ira na mate ni suka. Na cana tu vavalagi na complications of diabetes, e? Na leqa ni mate ni suka. Na mate ni suka mataqali e dua na mate e affect-taka kece na yagoda. Tekivu sara ga mai matada, na noda itilotilo, na noda taste, e? Lai lako ina noda nave, na sala ni dra, na noda ivi, vata na yavada. E levu vei keda da sega ni kila tu ni da mate ni suka mataqali. Da sega ni kila. Va na cancer, o koya e vakania tale ga na noda bula, na noda kaukauwa. Da sega ni da vakila tu. Ia na kena vakabibitaka tale mataqali, na kena sign, e rawa ga ni da sega ni kila, e vakaimulumu mai na yagomu, vakabuawa mai na matamu, vaka dau karakaramaca, e vaka tu ga qo, karamaca tu, karamaca. Suasua, vaka dau lai suasua wasoma. E levu ya era ni sign tiko ni mate ni suka. E? Kau sa vakabibitaka tale mataqali na levulevu sivia, na levulevu sivia e vakadredretaka na nona itavi na insulin, ko na wai ko e control-taka na noda suka, me control-taka na suka, na levulevu sivia. Ni na vakabauta ni lutu na kemu levu, na nomu suka e lutu tale ga. E koya kena vinaka mada ga meu vakadretaki keda na iTaukei, o keda i Viti, o keda kece i Viti, na gauna ga da gole kina i valenibula se da lai raici nasi, kerei koya me testaka na nomu suka. E? Kua ni o katalau, gole sobu, lai raici nasi, na dua ga na icula lailai i ligamu. Dua na icula lailai, sa qai vakatirimi na kena test. Blood sugar. Blood sugar. Testaki na blood sugar, kila ke normal tu na blood sugar, na blood sugar me normal tu, e? Me kua ni tubu sivia, kua ni lutu sivia. Tubu sivia, era tukuni me sa rawa ni o mate ni suka. Era na lai testaki tale. Ke sa confirm taki vakarua se vakatolu ni tubu tiko ga ni se bera ni kana, sa rawa ni tukuni vei kemuni na sa mate ni suka. Ia na mate ni suka, mataqali, na ka bibi meda kila, e rawa ni veisautaki. You can reverse it. You can reverse it by mo kana musu, kana ka bulabula, lailai na kakana process. Vata na vakaukauwa yago. Kece e rawa ni reverse taka kece. Na rerevaki ni mate ni suka, mataqali, ni o koya ni o sega ni kila tiko, e lai vakamatea na nave ni nomu mosi. Nomu ability to mo kila na mosi. Ni oso nomu ivava. Veimasimasi kina vava mo keda na tu vinaka tu na noda bula, da vakila, oso qo. Mate ni suka e vakayalia na ka ya, nomu vakila na mosi. Ni o butuka dua na wai katakata, se butuka dua na ka laulau. Se ni o vakila na mosi, ni o sa mate ni suka tiko. Levu na gauna, o yaco yani valenibula, dua na mavoa, dua na vuce lailai ga, sa vuce tu na yavamu. Ni keitou vakavuniwai, qai raica ga vaqo, mate ni suka qo. Se bera ni o sega ni sa kila tu. Qai testaki, suka tu na 30, 40. Koya na leqa tiko ni mate ni suka, o koya e vakamatea na nave ni mosi. E? O, sega sara ni vakila, e? Sega ni vakila na mosi, e? Dua tani tu vavalagi na neuropathy. E koya vakamatea na nave ni mosi, vakaboataka na mata, vakaleqa na ivi. E? Levu na gauna na ivi sa fail, e? Yaco yani sa fail, mataqali. Na isau ni dialysis tu i Viti sau levu, e? Na kena iwali ga me pikitaki totolo. Na mate vuce kece, mataqali, na vuce, dau levu na gauna yaco yani valenibula sa kaca bote tu mai na nana, e? Na mate vuce, levu dau veitauvi yani na mate vuce, dau vakabauta ni yacana tu na soso vakaviti se cava, e? Levu na gauna, mataqali, dau lai qaravi tu, dau lai tu vakadraunikautaki tu. Ia na nana, mataqali, na nana, e, na cava, na pus, e, na cava na yacana vakaviti, nana, e? Nana. Na nana, na kena iwali ga me draintaki. Me sele, savasavataki, me kauta na kena totolo ga na kena vinaka. Levu na gauna dau qai yaco yani valenibula tamata sa oti tu e dua na macawa, rua na macawa, na veiqaravi tu mai vaviti, e, vadraunikau se bobo, e. Au vinakati keda na kai Viti meda totolo yani valenibula. Totolo i na health center. Dua na vuce lalai, me lai laurai, rawa ni soli na wainimate me tarova na kena bibi. Levu na gauna, mataqali, qai yaco yani emergency, sa voleka sa tu ga ni mate na tamata, e? Sa in shock, dau tukuni tu in shock yani, sa curuma na gaga na nomu uto vata nomu yatevuso. Nomu pressure, nomu blood pressure, na pamu ni nomu uto sa lutu sivia. Baleta na gaga, e, na manumanu lailai ko lai vakavuna na vuce ya, sa lai curuma na nomu dra, sa lai vakamalumalumutaka nomu uto. To the point, sa lai vao, kila, dau tukuni tu sa yatayata na tamata, e? Sa valai sega ni o vakilai iko ni sa curuma na gaga na yagomu. Keitou vakavuniwai sa qai tou tovolea me tou resuscitate-taki kemuni. Soli na wai ni yago, soli na antibiotic, na wainimate, sa qai tou totolotaki kemuni i valeveisele. Levu na gauna, mataqali, na bibi ni mate ya dau rawa ni rua, tolu na gauna mo lai sele kina, me kau tani na nana vata na yago mate e tu i loma. Ni qai mate ni suka tale tu, mate tu kina na mate ni suka, na chance ni nomuni leqa sa tiko sara ga i cake. Vakabauta mada levu na mate e yaco i noda ivalenibula, e vakavuna ga na bera yani ni gole yani valenibula. Sa dau da lai veitalanoataka, o ka yaco ga ni valenibula sa lai mate. E levu na gauna mate vakavu ga mai na leqa, baleta ni sa bibi sara ga na mate. Sa bibi. Ya na mate cancer vata na non-cancerous, o ko wara me cancer. Tutu vata kece tiko na noda, o keda vakabibi o keda na iTaukei, na noda vakaweleweletaka na noda bula, e. E vakaiotioti tu ni ka na noda bula. Na priority ni veika e keda, E liu tiko na kakana, na gunu, na yaqona, muri sara tiko na bula. Na ka kece, vaka tale ga na noda veitalanoa, e veitalanoataki na veika kece, veitalanoataki na qito, e veitalanoataki na veika tale eso. E sega ni da veitalanoataka na noda bula, e. Eda vaka eda maduataka toka na veitalanoataka na noda bula. Ka ya dua na ka mataqali me da veisautaka, e. Me da kua ni maduataka na bula, e. Ni levu na gauna o keda iTaukei eda qai vakaoti tu na ilavo, na ka kece vaya na veibulu, e, ni sa mate na tamata. E levu na gauna eda sa, io, ka sa tauvimate dede tiko. Io, ka sa ga na ka ga me caka na sa bula na tamata. Io, se tiko o kemuni, e dua na ka au raica tiko, veisau, dua na ka e vuce tiko vei kemuni. Te levu vei keda sega ni da kila tu, e, baleta ni e levu tale vei keda da vaka eda maduataka na tukuna. Da sega ni via vakaosoosotaki ira na wekada. Au vakadreti keda na turaga, marama iTaukei, cauravou, na goneyalewa. Me da dau talanoa, kua ni da madua. Da taro vakalevu, e. Taro ivakasala, da kua ni maduataka dua na ka, mataqali. Na vuli mai, vuli tu mai Niusiladi, au vaka dolava noqu, e, ni ira sa tu vei ira na veika kece, sa tu na ilavo, na vale, nodra ka kece e tu vei ira. Keda i Viti sa levu, e sa tu na dredre sa tavi keda tu. Ia na ka ga rawa ni da cakava, na veiqaravi sa tu qo i Viti, sa veiqaravi vata ga tu mai valagi, rawa ni tu veiqaravi i Viti. Ia levu na gauna sa sega ni veiraurau na ka e tu vata na bibi ni mate kau yani. Sa bibi tu na mate, sa sega ni qai tiko na ka me qaravi kina. Sa tiko na veiqaravi. Io, sa tiko na veiqaravi. Sa kena bibi ga sa sega ni rawa ni lai qaravi rawa, e? Sa dina mataqali, io, io. Isa, sa vinaka vakalevu sara vei kemuni na sarasara tiko mai na program oqo ni Vakariba Malamala. Da vakavinavinaka vua na turaga vuniwai ni mai veivakararamataki vei keda ena levu sara na itukutuku vivinaka. Ni sa rogoca tiko mai qori, au sa rogoca tiko qo, koya ga ya, sa vakaraitaka tiko ga koya, ni gauna ga o sa kila kina ni sa vaka e dua na veisau ki na nomu bula, vakatotolotaki iko sara i valenibula. Ni se lailai ga na mate, se rawarawa na kena laki qaravi. Sa vakavinavinakataki vakalevu, turaga vuniwai, vinaka vakalevu na nomuni solia na nomuni gauna. Kevaka e lekaleka vei kemuni qo, ena qai dua tale na gauna, au na qai kerea tale na turaga vuniwai me na mai vakamacala tale vei keda ena levu na iulutaga ni ka bibi me da dau include-taka ena noda veitalanoa mai vale na veika me baleta na noda bula, na noda vanua da lotu kina, na vanua da veiqaravi kina, me dua na iulutaga bibi tiko da veitalanoataka, sa i koya na noda bula yadudua. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, sa na cava eke na noda porokaramu ni Vakariba Malamala. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, me yacova na noda iwase ni gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.